Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Baadak killen naar kinnan kacisahtantu bukuyu daagim asxassa kini elle tabinnu. Kan biskiilta saaku macar lehtan daffina kinni tikkehtanimi Afrika ka mirrayti caagida wagga haytahtanim kinni. Caalam daagu gittahtanim ki Mediterranean badda ta ractahtan abba gurarha lecararkaadu maggu gira kinni tangullehtanima. Daagu ka addaffakoottu yufirkurasi daagu kinni akka kaqe dibsinnom nahaarsi Malak Cabduqaadir Kaamil Maxammad abbiyeh yana daffina kinni ta saaku tikkehtanimi tuh nahaarsi Malak kinnihi madab kinniku yutuh rasulkaadu diddi xisbiki sacultih enni iyyah yan amara kinni tokkelkaadu deeco akkah abbeh yanim nahaarsi Malak. Tamakkelkaadu ta ella cabuh ayruura balbalaha tonnaha keebul cus lecarala takkehtana maanihi tuhku giraaka ta saaku kinni tokkeli deeco abbeh yanim diddi xisbiteh saculti diddi xisbitekaadu rasulu timiddikehtanih kinniku tokkel fiiruku timitehtanna sacultiki nahaarsi Malak Cabduqaadir Kaamil Maxammad arxiba kinni iyyeh yanimi ta saaku tugahteki maggu caraka tamahalkaadu rasi caagida wagga haytahtanim kinni tokkel waral kinniki elle yugurseh yanima. Daaku cimbarsiini kah arxuku sugninnaha kampiski huteeli macar lehtanna daffiniha nahaarsi Malak Cabduqaadir Kaamil Maxammad abbiyeh yani kinni ta saaki macsenta tikkehtanim yelli mitteh yan arxala mansuufay mirrayti Malak Xasan Cummad Ibraahim kinni kah garaytehtanima. Tamakkel maggu caraka ittengileenih yanini daffinaya 24 haytuh addaha takkehtani kinni tama daffinaya maddur dadal wagga haytahtanimi fulaha kaadu tawaya baddi waadulu safar wagga haytahtanimi tu taamumi gaddaliino waadul tikki ittahtani waksisa kinni tokkel daffina kinniki elle tukursehtanimi ta saaku tuhukkaadu yani warguktul tanihtan inna kinni tuhu baddi safarih waaduyu baddi waadulu tonnaha tirfi taamumi abbahaanah yanini ta saaku tuhuktul tanihtan innay tuhummay gidbaabinaha edde garaytahtanimi caalam waadulkaadu gaddaliino taama waksisaka takkehtanna malwelike abto kinnihi tuhulkaadu maggu caraka kinni tokkel edde yengeleenih yaninima. Tama daffinat elle yengeleh yan arxala marsoy Zone Franche sacalah enni iyyah yana Abubakar Xaddi kinni yabtehtanima. Abubakar Cumar Xaddi tokkeli macar lehtanna kutuba kinni yaceh yanimi ta saaku tugahteki abaanah yanina taamaha waadu kinni usuk tonnaha ammo giraak tokkeli dukka edde iyyeh yanimi tamakkelkaadu caalamaka maddur waadulu ta saakunisni rasi tu taamumi tikki ittahtaniki magalalla kinni giti waadulaka raacaha iyyeh yanimi tuhummaya ta saaku tugahteki bisuh iyya caalamalihi macattakaadu Afrikah waadulu tangalem kinni faddintah iyyeh yanimi ta saaku tugahtekaadu tonnaha dadalke bisuh marxu waaduyu tonnaha maddur waadulu macarluku kinni Afrika fayya ittahtanimi ta saaku tugahteki ayyunti tonnahkaadu nagay kinni yamakkeh yanima isil carak tokkeli abbeh yan yaabala caalam waadulkaadu tirfi taamumi takkehtaniki giti mengelah raaca kinni iyyeh yanim nirasi ta saaku tugahteknanu ninni lecarakakaadu Afrikah waadul yakkeh yan dadalke bisuh marxuku widir arxe waynuhu tuhuwa kah nanke xille kinni iyyeh yanimi Afrikalkaadu murutunke sagalla abaaroykaadu bassinehtaniki dubku 16 kinni iyyeh yanimi ta saaku tugahtekekaadu nanu ninni lecaraka tokkel ammo giraak abbeh yan yaabala caalam waadul takkehtanna taamumi Afrikalkaadu tuttu haynamaatu bisuh haynuhu akkah nanke xille kinni iyyeh yanimi ta saaku ninni lecarakkaadu gabooti marsuhu dadalke bisuh marxu waadulu nagaya bisuh ittuh kinni iyyeh yanimi tuhuh inkihi marso farakka haynuhu demirjog lecaralkaadu marso farakkisoh kinni tokkel yaabnih iyyeh yanim tokkel ammo giraaka abbeh yan yaabala. Kaal xiggiltehtanim kaadu isi lecaraka mansuufay rakibu disni Malak Xasan Cummad Ibraahim kinni. Casan Cammad Ibraahim tokkil yabbih yan yaabala yemih mu'giraaka tasaaki daffeena akaadu faddintah tan daffeena macarluku takke kinni iyyeh yanimi maggu carak etti anggaluku dadalke bisuh marcu waadul kaadu takkeh tan yakkeh yan dadalke bisuh marcu waadul takkeh tan taamumi tu' bisuh ittuytuhuma yani warku kaadu gidbaabinaha akah garaytam inkih ittalluku yableenih yaninimi too gidbaabinittek kaadu calligeyaka akaka korsitaanah yaninimi kinni iyyeh yanimi tuh inkih kaadu caalamay elle nanihnan makaftah waadul inkihi tirfi gaddaleeno taamaya takkeh tani kinni iyyeh yanim mu'giraak tokkil abbih yan yaabala. Elle cabuh tonna tuhugga madali yabteh tanimi nhaarsi Malak Cabdulqaadir Kaamil Maxammad kinni. Nhaarsi Malak Cabdulqaadir Kaamil Maxammad tokkil yabbih yan yaabala yemih tasaakuh tugaxtiki tama daffeena leh tan muddo kinni malaaka dukka ette iyyeh yanimi tama daffeena kaadu faddintah tan daffeena kinni iyyeh yanimi Afrikah waadulu dadalke bisuh marcu taamumi takkeh taniki tuhumay ewdir raaci wayoonuhuy raxatlonuh yanina malooliye elle agaaradoonuhuy tuhumay makkohmuk kaadu elle korsitoonuh kinni iyyeh yanimi tamanah tan amagoonaha faddintah tanimi kinni iyyeh yanim tokkil mu'giraaka abbih yan yaabala tasaakuh tugaxtiki tonnaha caalam waadulu caalam gidbaabinat culussah tanimi kinni iyyeh yanim tuh COVID-19 dalka kinnukuy tasaaku kaadu tuhummaya tama dalka ni barsamah tirfi waadul kaadu caalam waadul takkeh tan taamumi yunta itta fan dayyusahay ittakka matay jira kinni iyyeh yanimi tuhummay kaadu aftabi waadul faddintah tanimi kaadu rammi takka taamumi takkeh tani tasaaku daffeena kaadu carmacuku araxat gaxtimi ruffu kaatam kinni tokkili mu'giraaka ette yabbih yan yaabala yemih. Tuhugga madal kaadu tokkili maggo aruuca kinni gufeenih yaninimi ay ballaate akaka abeenih yaninimi gabootiki kaadu waxayyisir waadulu abaanah yanina taamumih tonnaha ay ballaate gabooti kaadu waxayyisirki caalam waadul nagaytanih tan faru kinni ette tanih tanimi baday batti xidmay sugeeti caada waadul inkih tay bulleh tanimik maggom matanay tawaya tonnaha kaadu tokkili tama daffeenat tenggeleh tan baaruuraha tokkili ay ballaate kinni abeenih yaninimi tuh marso waadu kinnukuy tat kuntunta takkeh tan carikatitte kinni tamahal kaadu tirfi waadulu baddi waadul taama abtah tanimi tun carikatitte tonnah kaadu inkih maggih kinni ette yenggeleenih yaninimi tokkili abaanah yanin taamumihi ay ballaate kinni abeenih yaninim tokkil saculti tokke ettemeeteh tani tamah inkihi kulli sanata takkeh tana amagoona kinnihi baddi tirfih waadul kaadu caalamaka Afrika etet raactah tan faruhu waksisa kinni tonnaha tama amagoona kulli sanata tokkil takkeh tanima. Tonnaha kaadu tuhugga madala tokkili daffeena kinni araxata heenih yaninima. Tama daffeenay tonnaha kasle etet tenggeleh tani kinni ella cabuh tokkili dayyuseenih yaninimi. Tama daffeenay kaadu kulli nummu isi tumma bulu elle kurtah yani tuhummaya tokkili temeeteh tan sacultile tonnaha ette anggaruku araxata heenih yanina daffeena kinnihi tuhukko ella cabulu tokkili saculti foocal akak anuku sinni ile caraka tamakkel kaadu walalke dawa kinni tonnaha yelleenih yaninimi baddi xidmaha waadulu tonnaha tirfi waadu tirfi badal yakkeh yanih waadul kaadu maggo caraka ette anggaluku kinni tokkil walalke dawa keniki elle tukulseh tanima. Tuhugga madal kaadu daakusnih nanimi Magguh Carak etti angalukku Sacuuti kinnih tokkeli gabutim marsulu taamtah yanah mirki yabih yan yaabala iyyemih tasakuh tugah tekki firukku yemitteh yan maray tam cafay dayarxata yeheenik yaninim usugu fayliseh to tam abeh yan maray kul sali gadda kinni gaxseh yanimi yakattuh kaadu tamaha raxata yeheenik yanin magoona tasaku leh tan muddo kinni tokkeli dukka ette iyyeh yanim amoq geraka abeh yan yaabala. Urih rasi daagu kinni ette egeytinnanimi koosit Malaak Xasan Cumar Maxamada isi taamah madabala ette yongoorweh yanimi tengele Eroppa le Caraka temeeteh tan irgaya fuuxat kakkaadu tengele Eroppaha awlayti Eisenhower kak en iyyah yani kinni. Tamakke namab edda fanata ittalluk abitki calla waksisa kinni walal kenik elle yukulseh yanimi yesay daxayrih waadulu kaadu ittalluku abaanah yanin taamay dumaka loonuh yanin calla kinni dukka ette iyyeenih yaninima. Isi le Caraka koosit Malaaka Xasan Cumar Maxamada tamma irga kaadu kaal amma ittehtani firukku arxiba kinni iyyeh yanimi tohugo gamadala aydaadi waadul dumaka callake ittalluk abit kinni looduh yaninim toh gabutike tengele Eroppa. Tonnaha billat kinni tokkel koosit Malaakat yereenih yaninimi toh usugu abeh yana tonnaha abah yana taama faylisaka kinnih ellaxabuh tonnaha kaadu angaar waa gamadal taswiir kinni ittallih heelih yaninima. Urih rasi daagu haggah haytahtanimi kinniku tubbarittom Malaaka Mustafa Maxamad Maxamudu bijje Malaaka Cabdukariim Adan Shari ette anuku London mandara elle egereenih yanin arxala tokkeli gabutih agattina leh yan maraya torosulu geytimah yani kinni tokkeli ette yongoorweenih yaninima. Ken baaruh malukti kaadu tamarasu elle yemetteenih yanin arxala tokkeli kunnaba leh tana kassoona kinni arxata keenih heenih yaninimi tohul kaadu tamakkel tama kassoona Maggu Caraka ette angaluku gabutih agattina leh yan mara kinni tokkel ette tengeleh ettanimi carma cukku kinni tama cafayda tokkel kaadu massoyseenih yaninimi derbaalul yaninimi sinni le Caraka kaadu rasul yakkeheen dadalke bisoh maraxutu ette kinni yaniinih yaninim gabutih agattina leh yan maraya London mandarala ageytimaha yani. Cafaydake ellaxabulu malukti yabteh firukku tubbarittom Malaaka Mustafa Maxamad Maxamud kinni yabteh ettanima. Tubbarittom Malaaka Mustafa Maxamad Maxamud tokkeli abeh yan yaabala iyyemih tasakuh tugah tekki cundaanaytay gabutih agattina leh yan mari labuksayih abeenih yanini kunnaba leh yan agarayyuy kassoona yarxatni taagaha yeheeni yanini kul sale gadda keelih gaxsa kinni iyyeh yanimi tohummaya kaadu doolat abbaye kay burah inaytaha salaamat kinni keenille cideh yanimi rasi ayyuntaka kaadu fare baarul yanuuduh gabutih ayyunti leh yan mari inkittu xeelaka tokkel kaadu sinni le Caraka abaanah yaninimi kinni usugu to kassoonala kul sale gadda kinni kerih gaxseh yanima. Kaal xiggilteh ettanimi Cabdukariim Adan Shari tohu bijje Malaaka kinnuku. Bijje Malaak isi le Carak tokkel abeh yan yaabal iyyemih firukku kul sale gadda kinni gaxseh yanim tubbarittom Malaakaka fuddih tohu arxala keenih massoyseenih yanin cafayda kinnuku yakattuh tama ayyuntaka kaadu unka carrukkuy isi le Caraka abaanah yanin taamala akken fayliseh tokkel Malaaka abeh yan yaabala. Rasi daagu kinni urih ette geytinnanimi Sheraton hotelili daffeena kinni tekkehtanimi tohu han gamsa wagittahtanim kinnuku. Wahan gamsa wagittahtanimili wahan gamsa iraakah yan dadala gabat leh tana wazaarata Todetaade makkaabe diine Cabdalla Cumar Fuucat kanu kinita madafayna araxateh 6/2019 yah Rio de Janeiro mandaral kaadu araxal heenih yanin iitin gey wahan gamsa waggahay tah tanimili fiiriseenih yaninih waksisa kinita madafayna tekkeh tanimi maggucaraka edde angaluku nammayru kinnitunah dafayna araxat tokkel gaxteh tanimi sinnil carakaadu wahan gamsi wazaarataka maggu suculti edde angaluku kinnita madafayna tekkeh tanimi to firmay hayyeheni kaadu waksisa kinni tokkel dafayna araxateenih yaninima. Tohu gamadal yabteh tanimi wahan gamsi wazaarataka todetaade makkaabe diine Cabdalla Cumar kinni. Wahan gamsi wazaaratak todetaade makkaabe tokkel abeh yanni yaabala iyyemih tasa kuh tugaxteki wahan gamsa waggahay tah tanimili nagaytanihtan gexilu kaadu araxat gaxtah faddinta kinni iyyeh yanimi tohummay kaadu hawa kuru waggahay tah tanimili caalam nabam edde daggima kinni iyyeh yanimi tohul kaadu baraf le yekkeki ardi cullumeki magguhtanihtan cawwalayla kinni tokkel kaadu hawa kuruk giddamaha tabreh tanimi tohul ayyunti manotu bodda kinni iyyeh yanimi amu geraka tasa ku kaadu iitin gey firmaya maggu waadulu hayyeheni yanini caalam waadul kaadu hayyehenih yaninih abinata asiisooduh kulli dowlat kaadu sinnil caraka abaanah yanin taamay wahan gamsih wazaaratta kaadu tasa ku tohu araxat haaka tunnaha kaadu wahan gamsa waggahay tah tanimili abtahtan gexilu kinni tokkel usuku dukka edde iyyeh yanima abeh yan yaabala. Gabooti hafak Soodaanal yanih yan awlayti macuk raaca gufni kinni tasa ku kaadu Soodaanaka tunnaha miglisik kiila sacalat yonggorweh yanima. Tamakkel kaadu awlaytuh kaahenih yanin waktihi iddima elle egbakaltehtan araxala macuk raaca gufni kinni kaadu kaha abeh yanimi tokkeli sinnil caraka aben yanin taamal ka faylisa kaahi billat kinni kaate yereenih yaninima. Ambasader Maxammad Cali Barre isil carakaadu abeh yan taama kinni tokkel ka elle fayliseenih yaninimi tunnaha awlaytuh sugeh yan wakti namma baarufanih callake ittaluk abiti kul sabah sisuhu abeh yan gexilu kinnuku. Rasi daaguk caalam daagufan kinni kelletennumu tohu Mediteranehi badafata ractahtan baaruurala taway kaadu nabam gira kinni garbot ugutteh tanimi tohu maggu baaruura kinnuku Gereek rasulu macarlukku kinni to gira kaadu tumbulleh tanimi 300 ta tunnaha yakkeh yan mara kinni tokkel dabaacaka guureenih yaninima baaruk daga ractahtan gambi kinni gira elle tumbulleh garbot elle ugutteh tanimi tata baxara tabalih aruuxa kinni tokkel gira elle tumbulleh tanimi barbuseenih immaya urihi marotonta takkehtan aruuxala urih kinni gira geddah tanimi tamahal kaadu baaru nabam kinni tama gira geddamaha lactah tanimi marotonke koona digri kinni licna toofeh tanim Gereek rasul. Abri daagi amagdetnik yaadi hadacaluk nan kaxsinimi kulsal egadagiyai mici barai. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.